Ёмкость, пена, ёмкость, пена, всё показывает уже. Это, если она кончается, уже это, загорается, предположим, это, красная лампочка. Владимир Голубев Сюмсиысь тылпуэз кысонъя частьын 40 ар ӵоже ужа ини. Выльдэм частез адӟыса, пайме но шумпотэ, таӵе туала техникаен котькудӥз ушъяськыны уз быгаты. Пожалуйста, всё уже есть. Вода, это, холодная, горячая вода, душ есть, это, стиральные машины есть, это, с пожара приехал, можешь, ну, это, помыться, всё, а в тех условиях этого не было ничего. В компьютере вот сейчас уже вот, это, более-менее уже, ну, в смысле, уже ознакомливаются, показывают. Ну, а до этого я это, вообще, ну, как вам сказать, не знал, что такое компьютер. Ньыль ар ӵоже элькунамы тылпу кысонъя тямыс частьёсты быдэсак тупатӥзы-выльдӥзы, Сюмсиын но выль котельной пуктӥзы. Со сяна ӵош выль УАЗик но автоцистерна басьтӥзы. Та ужпум вае туж бадӟым калыклы но юрттон, тани асьме элькунын каждый ар 5-6 процентлы ӧжыт луо пожаръёс, а со луэ тани лыдъяса 30-40 пожар юртъеръёсын ӧжыт луэ. Значит, 30-40 юртъер ыштонтэк кыле. Озьы ик тани 50 пала адями быремысь дугдытэмын, тани тоже 5 процент, ну, али тани 22 процент но шуиськом. Со 50 адями кылем арын ортчыса, кудӥз ӧз быры ассэ ӧрмы пожаръёсын. Сюмсиысь пожарез кысонъя частьын ужасьёс понна табере ваньмыз дасямын: сиськон, шутэтскон, пыласькон интыос. Тылпу кысонысь бертыса шутэтскемез бере пожарной мукет ужлы дась луэ. Таӵе воштӥськонъёс шаерысьтымы эшшо куать частьёсын луозы на. Со понна вуоно арын элькун но федерал бюджетъёсысь 110 миллион манет вуыны кулэ. Ар кутсконын выльдӥськон ужъёс Юкаменскысь тылпу кысонъя частьын кутскозы ини. Вероника Ваулина, Надежда Николаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. У нас вот этот новый восьмикубовый Урал вот так вот встаёт, буксует на ровном месте, чуть-чуть, буквально.